Merhaba arkadaşlar. Öksürüğü kesen karışımla birlikteyiz. Malzemeler şöyle: ıhlamur, dut, zencefil, zerdeçal. Şöyle Evet. ben bunu çok sevdim ama evet. Söyleyelim. Hepsinden birer kaşık içine koyuyoruz. Evet, başlayalım. Önce hangisini başlayalım? Hangisinden istersen ondan başlayabiliriz İdil. Dutumuzdan koyalım. Tamam. Sonra zencefilimizden. Bu arada İdil bu aralar öksürdüğü için bu karışım çok iyi geldi. Kardeşi de öyle hasta. Kardeşi de hasta. Yani ikisini bu ölçüde kullandığımız zaman geceleyin öksürüksüz bir şekilde daha rahat bir nefes alarak uyuyorlar. Zencefilimizi de koyduk. Ve en son kalıyor. Ihlamurumuzdan bir tutam koyalım. Büyük bir tutam alabilirsin anneciğim. Büyük bir tutam elinle de alabilirsin kızım. Kaşıkla gelmeyebilir. Şu kadar. Tamam. Şimdi üstüne sıcak suyumuzu koyacağız. Ben mi koyayım yoksa sen mi? Ben koyayım anneciğim. Tehlikeli olabilir. Neyse ben de koyayım. Çek elini anneciğim. Üstüne sıcak suyumuzu koyuyoruz. Evet. Kapağını kapatıyoruz. Bastırmadan birazcık dem alması lazım. Daha sonra 3-4 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Evet, çayımız demlendi. Şimdi bardağa koyacağız. Kapağını açma. Evet, öyle. Tamam. Evet. Tamam. İçine biraz bal. İçine de göz kararı, ağzınızın tadına göre bal koyuyoruz. Evet. Güzelce öyle. Limon koymayı unutmuyoruz. Evet. Güzelce şimdi karıştıracağız. Yalnız bal döküyoruz. Evet. Şimdi bu nefis karışımı içiyoruz. Evet, çok güzel oldu rengi de. Yalnız bardağın altına koyup Evet. İşte bu kadar. Bu sizi güçlü ve sağlıklı yapacak bir karışım. Yeni bir tariflerde görüşmek dileğiyle İdil. Görüşürüz.